Sí, está como la mente. Toma esta raiva, yo. Colme, sé que ya era. Baja en vez, yo. Oh, todo se me escribió. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Oi! Mine puitsa siidi kümber, jumal perse see. Ta ei võta siidi enam. Nüüd võtab tegelt, nüüd saab kätte. Jaa, nüüd. Aga siin on niimoodi, kui sa selle lahti lased, seda siin minna ei saa enam. Anna. Jaa. Et siis sellega ja siis kui lahti mõlemad lased, siis läheb kohe alla. Olemas, olemas, olemas! Võta ära siit! Palun! Olemas! Fuck me!